Hello, my YouTube family. Manipurihommaker channel ni mayam butaram na ukjari. Mayam ngasi di mangge jam semjar ke mangge matam nina cingkong cingya ta su mangge se tu ke matik pale phajana yo ngai pale to khupa samne pambi chaw chaw bo mayam se do mayam su matam gi phangba haira singche oina phajana oina cha che akhoi gi matam na taba mapan dagi pusalakpa chemical hidang thak chai ba cha bo budi akhoi gi matam gi panjari ba hojari ba haira singsina khwai dagi best ni ko khwai dagi phadoine hakchang da aduga hujikandi angang sing amadi akhoi sungai dum haya sinba che kaya chaning dre ka cha gai su amta chaw ya de ko haya sinba che adudana sumaina haya sinba che yam phajana thumna hauna sumaina semto ga bread ta kai da tai ba adudagi di so mela da cha ba dumaina khoi chicken thongba nga thongba da dum pukham chi da hapa ga cha ra su yamna haw bo ne do mayam song tang try taw biyo aduki matik haw bane yam thajadana ado mangge asangba se kg amagi chang laujare yam phajana chamthoe akhoi gi magi maku sida makring gi type ta yam pa e ko adugi do phajana chamthoe aduga gas on tawraga akhoi gi mangge singche phutpa ya ba chan gadaba kol ama sumai thangala che aduga akhoi gi ising che marek se kitang thumlap tawna hapiraba aduga chamtho aina mathang makha on thoga minute mari manga dang phutpirani akhoi gi bon gi type ta maya ka thoga tholai se do sumaina yam thu na mun mane ba dum aduni stainer am da sum thoga ingal laga thamaji ko pura ingal laba kan da akhoi gi maku ji khok se ba yam phajana inge duna maku je inga kan da maku ji ju kha kanjale khoi gi sari ngai da khara pet pet law bu do pete pete law bu do duna inga kan da khok pa da sunu ngai ba duna maku se loina khoktoge mathang mathang akhoi gi kg ama oraga su maku je khokto kan da di khitang khak ngai bani ko khokpa loi chale huje aduna akhoi gi mangge asangbagi magi manung de yaw matong singje amuk phajana thongdo ase ko duna khang ama thangale aduga gi se spoon macha ama lore akhoi gi sina manam se am nung siraga dudagi de horen thong boloi rakpada shining ga ka bane ko mase am phajabane ba akhoi gi manam nung siraga mahaw lehan badana tana yeng bada su am phajabada duna gi se hai pesang sarakpaga akhoi gi kala jira se kitang ngauchalage manam nung sina ba dum hamning ba apam ba hapa yai ko kasum ta kai de duga khoi gi mangge khukto jing do loina hamchale mangge phutpa si su koi na ngau ga da thong ga da na te ko minute manga tara dang chang bane khoi gi minute tara bo pha da bani da akhoi gi ma gi ma chu je nganglap taw na changes phajana la ko ne ba yam ne smooth oina dukan da loisan doine mangon da yaw chari ba moi chari singi charuka je loisalak pa kan du da ado chini angang ba se bal macha ji ma ha pa ge adum akhoi gi thumba pambagi chang do aduda dum hapa yare ko aduga diabetes special laita ba khota ba oiraga di adum akhoi gi chini angau ba dum hapa suyai ka sumta kai te mai mai apa mane adu chini angang ba se akhoi gi aseng ba chini angang ba se umti gi kitang or su chaw na hai bane ma di energy am na pi hakchang yam phai ha bane ba dudu na yari ba makhai chini angang ba je sijana ba ko duda gi de akhoi gi asin ba athumba ma gi balance to adudo kitang balance oina ba thumje 1/3 spoon nama hape ko kitang hape do si muk phajana mix tawrage
Mange se sumaina lonba loiramdai machu je khitang nganglap tawrokpagi timing se sida akhoi chini taste tawraga khara adum watlaga so hapauba yare aduga vinegar se spoon achauba ani khak hapage ko vinegar hapasina akhoi gi kaino se mange gi jam se pumal loidoine ba magi life cell se sangan doini dana ko duna vinegar se hapaba matungda mine ama indang lolaga dum yare akhoi gi horen ingaba kanda mung nangjalakhi doine ba duna magi machu si chu am phajare ko duna gas off tawrage duna phajana ingalaga akhoi gi kaino gi glass ki bottle ni khangde plastic ki container ni khangde amada dum hapa yare akhoi gi nungsa da kai da phau dau su laite dana ko duna akhoi gi nungdin da kai da sumaina khitang chara su am haw bane de purat inga kanda akhoi gi nang ba su mu henjale sigi se inga kanda nang jale duna akhoi gi thang ga dau ba kaino do glass ki bottle khangde plastic ki khangde phajana chamtho ga yam phajana kangan bi ba ko akhoi gi ising mari amta pa han bi kano ba aduna ising gai gumba pakki ba moi charo eraga di fungus ka khalka doini ba duna sida loina hapchalage adum chumaina thamba je tha ani ahum adum thamba ya bane ka sumta tawda bane do ai gi nuchira ba viewers singna ai gi video se kitang nungai ba